Merry Christmas. Merry Christmas. A lu ai shani rai u ga law. Anhte Christmas ten du sai nga le, anhte ni yawng gaw kadai n shapyaw tim, shi shi pyaw taw nga ai. Myit grau kata kaw e, gara hku kaning ngu shamying ai baw re n chye ai baw, namjing, anhte yawng gaw dai lu chyalu re ngu na kam ai hku re. Rau na, anhte ndai Christmas tree ni, ya anhte gara shara sa sa, ya anhte ndai Bangkok myu ka-ang hkan na ndai shopping mall hkan e sa timung, shara shagu anhte Christmas decoration ni hpe mu, ndai Christmas decoration ni hpe mu shagu, anhte myit grau kata kaw e, amyu mi nga, ndai myit hta marit maroi nga na hkam sha ai. Ya ndai zawn e, Christmas decoration ya ndai gaw Christmas nampan ni, ndai ahkyeng ni hpe mu, myit hta grai e simsa, ndai zawn e hpe mu ga ai. Rai gaw, dai ni na mungkan e gaw, ndai Christmas culture ngu ai, ndai Christmas hte seng ai htunghking gaw, mungkan hpe up taw sai gaw, adan aleng re hku rai nga. Ya lai ngai ndai Khon Kaen myu hkang na ndai Central, Thai ni byin nga de Central ni, shopping mall sa na sa, ning rai, lana mi wa sa yu hkrup dai nga, mau nan ngan re, Christmas decoration bai ngan re kaba wa, shadun da nga ma. Oh, decoration kaja sawng, ngai nau mung n mu ga dan kaba ai. Nang gaw mung nga nga tsun ma, rai timung, ngai gaw kalang mung sa ga yu nga. Grai kaba dai gaw, wan ni mung na masan ngan ni na ni, shaloi da shana rang grau bai tsawm hkra. A makau gaw a stick shu ya di ngan e na e, salu sha ni amsan e na dut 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 sha taw na, Christmas poi nau grai pyaw nan re ai rai nga. Shang wa yung gaw e, kai masha ni ndai biya company ni a promotion chye rai nga ai. Biya company ni a promotion poi ni rai nga ai. Dai dai rai, anhte a Miwa mung hkan ni nga, ngai dai wa sai 2005 ni kaw e, mai ja yang gaw, December shata kaw e, 16 ning nga majaw dai gaw sa hkrup ai. Anhte, dai gaw, dai mai ja yang kaw e, 15 nga taw laman she, dai kaw na ramma ni gaw ngai hpe, dai kaw na mai ja yang gaw, grai mying kaba le, night club ni, dai gaw, dai hpaida dabang ni, grai hkrit ai rai nga ai, grai hkrit ai. Dai kaw na, night club langai mi gaw woi sa nga ai. Rai nga, shana, nsen gaw na she baw nan nga ai, nsen dai kata kaw she. Christmas decoration, amsan ni la, dai gaw. Santa Claus ni mung kaja law e. Ra Santa Claus ni shagu gaw, tsa hkan gam hkawm ai ni wa e. Yawng dai hku rai na, promotion ni galaw nga ma ai. Dai zawn re gaw, anhte ngai, man, anhte Yangon kaw nga shaloi, manang langai mi, anhte ndai Sedana Foundation nga, anhte FCC kaw hpaw da, English, ndai tuition rai nga dai gaw e, Chyum jawng lum na hkyen ai shaloi ngai dai gaw, Chyum sumra shata 6 ram dai gaw tuition la, dai gaw e, kaga Myen manang ni ma grai law. Anhte decoration le Christmas ten mu wa rai ma, anhte dai hkan e Sedana Foundation kaw ma Christmas decoration ni galaw re. Anhte gawk kaw na, Myen manang langai mi rai yang gaw, Christmas du sai le, tsa tai yu mu le, hpyi shawn wa. Ya nanhte Hkristan ni ya, Christmas du sai le nang, tsa tai yu mu le, nang na moi gaw, manang ni gaw grai re ma ai le, ngai anhte hpe ting na tsun wa ai. Rai gaw, ngai sharin la hkrup lu ai, Christmas ngu ai hpe, pyaw ai baw re ngu ai hpe gaw, mungkan e gaw, ndai ntsa lam gaw yawng chye da ai rai. Dai rai yang gaw, anhte dingmak na wa ai, ndai awng chyi nga ai. Sinna mung de na ni gaw, Christmas ten, ya ndai Europe hkan na ni gaw, kaga ten gaw Hkristan n re, Hkristan ngu mung, nawku jawng gaw masha mung nga ai. Rai timung, Christmas ten gaw, nta wa na e, nta wa yawng amsan ai na, Christmas galaw gaw rai nga e. Yawng naw palawng gaw, ndai Christmas ten ngu ai hpe gaw, ndai celebration langai hku na gaw, yawng masat ai. Rai timung, kaja wa nan dai zawn pyaw ai ngu ai namjim namta, ajet hpe lu la na matu, dai ni na anhte Hkristan ni grai hkya. Ndai namjim namta gaw hpa baw ta? Dai ni masha ni gaw dai Christmas hpe tinang na tinang chyoi machye rai na shapyaw la ai, mungkan na myit masa hku shapyaw la ai baw she tai taw nga, mungkan a myit masa hku na shapyaw la ai baw, poi galaw ai baw, poi poi sha ai baw shara, dai hku na ya shatai taw nga ai. Re ai gaw, dai ni anhte Hkristan ni, gaja wa nan tengman ai Madu Yesu Hkristu yu sa wa ai a lachyum, ndai tengman ai lachyum hpe anhte gaja wa nan tup hkrak chye na sani? Anhte myit yu shara rai nga ai hku re. Ya anhte dai Luka, kabu gara shiga laika daw kaba 2, dai gaw e, 8 kaw na 11 ran rawng hpe hti na re. Ya dai ginwang e sagu rem ai masha urawng udat hkan e nga ma ai rai nna, shanhte a sagu hpung hpe shana na ahkying ladaw ni hta sin nga ma ai. Shaloi dai Madu a lamu kasa gaw shanhte a makau e sa tsap nga nna, dai Madu a hpung shingkang gaw shanhte a grup yin e htoi kabrim wa ai. Dai rai nna, shanhte gaw hkrit kaba de hkrit mat ma ai. Dai majaw, lamu kasa gaw, "Hkum hkrit myit, yu mu, masha nlang a matu nachying kabu gara mai ai shiga, ngai nanhte kaw gun sa ring ngai. Dai ni na nhtoi hta, hkye hkrang la ai wa, Hkristu ngu ai Madu gaw, Dawi a mare e nanhte a matu shangai wa sai. Nanhte a matu kumla ndai rai na ra ai. Ma chyangai langai mi nbat de kayawp nna, washat wakang hta kaleng taw nga ai gaw, nanhte mu na marin dai," ngu na shanhte hpe tsun mu ai. Ya, dai lamu kasa hte rau, lamu na wunawng wuwa ga daga a kajawng dan pru nna, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn let, "Matsaw lahta tang e Karai Kasang gaw hpung shingkang rawng nga u ga, ga ntsa e mung, shi sharawng awng ai masha ni hta ngwipyaw ai gaw n nga nga mu ga law," nga ma ai. Anhte kaji 8 kaw na 14 ran rawng ai, Luka 2 kaw na ndai chyum mungga rai nga ai hku re. Ya ndai gaw, anhte ni ma kaji ten kaw nna le i, Christmas shata du shagu, anhte ni Christmas concert ya, dai gaw anhte yawng na chyalu re, galoi mung ndai hpe na hta ai. Ndai hpe anhte yawng gaw, na kaw na, galoi mung chyum mungga ni hpe alut lu na ram anhte gaw na chyalu re. Rai timung, ndai hpe sung sung myit yu ai lam, dai ni anhte galaw ra ai. Ndai December shata du shagu, ndai chyum mungga hpe, galoi mung sung sung myit yu na ndai hpe, sharin la ra ai. Ndai gaw ya dai ni na, mungga ga baw hpe ngai gaw, shi sharawng awng ai ni hta ngwipyaw gaw n nga nga mu ga law, nga ai. Dai ni anhte gaw ngwipyaw ai lam teng sha anhte lu sani? Ngwipyaw ai lam. Ndai ngwipyaw lam ngu gaw hpa baw ta? Pyaw daw kadaw ai baw e, ndai ngwipyaw lam ngu gaw hpa baw ta? Anhte party poi a matu san san galaw na matu i, dai n rai nga ai. Kaning re ngwipyaw lam ta? Anhte myit yu ga, ya ndai chyum mungga kaw sha tsun da ai lam, ndai chyum mungga hpe sha anhte sung sung myit yu ga, ndai hpe sha anhte dingdun yu ga. Ya na, nambat langai gaw, sagu rem ai ni, ndai sagu rem ai ni gaw e, lamu kasa ni e sa tsun ai. Dai shaloi lamu kasa ni sa wa ai gaw, ndai kabrim ai nga, htoi kabrim pru wa nga ai. Dai shaloi sagu rem ai ni gaw, hkrit kaba de hkrit ai, hkrit kaba de hkrit ai. Hkrit kaba de gaw, anhte concert ya shaloi, Christmas concert hkan e, ndai sagu rem ai ni, gari nga e, sumdoi lang na gari anhte yawng mu ga su rai nga, dai gaw, sagu tai ni tai e, lamu kasa ni sa ni sa, rai timung, anhte kalang lang gaw concert ya ai ni mung, dai gaw, gari nna hkrit ai gaw, n rai hta, mani bai rai ai gaw wa ye, ramma ni sai nga, shada da bai shala hkat ai gaw, lamu kasa tai jan mung bai ye, a dalam nga na rai gaw, bai mani rai, kalang lang Christmas concert hkan ai gaw, manang shada rai gaw pyaw. Tara nau kaja hkrit ai hkrum nga. Nang gaw ndai, ma langai mi gaw shana shagu, ye, Christmas pya sa sa tai ai. Kanu gaw, ya gaw, ya nye kasha mung gaw, dai na Christmas pya sa naw sa yu ga, nga na sa yu nga, kasha hpe tam n mu ai. Ta du na, ta nang, dai na wa tam n mu nga ai, hkra hkra, ya hte tup sa wa, gara kaw sa lawm n ta nga, sagu tai re le. Ma ni du hkra, dai Christmas pya sa hpa ni, lawm wa ai. Rai nna, ndai ni gari ai ngu ai hpe, dai ni anhte myit yu ai nau n nga ai. Hpa majaw shanhte gari ma ta? Hkrit ai ngu ai myit, ndai hkrit ai myit, ndai hpe madun nga ai. Hkrit ai myit. Fear. Shanhte myit kraw kata kaw hkrit ai. Rai nna, ndai hkrit ai ngu ai gaw, kaning re shinggyim masha ni law malawng hkrit ai myit rawng chye a ni? Ya ndai gaw, shana na aten hta sagu ni hpe sing nga ma ai. Nga shaloi, dan re prang yang gaw sagu ni nga ai shara gaw e, prang yang gaw e, shana na aten, daram kashung ai aten hta e, prang yang gaw sagu ni hpe sa sin ai, yayi te gaw mung n nga, tinre yawng re shara gaw, sa yup ai ngu gaw, ndai ni gaw, lauban n re ngu gaw, de ja. N re, lauban ni kadai zawn rai gaw, n sa yup ai. Rai gaw, ndai ni gaw, nchyang re n rai na, n rai yang mung, dai gypsy zawn e, sagu ni hpe rem sha na htaw gaw htawt gaw yawt rai na nga hkawm ai ni re n rai na, rai mung, ga shadawn, lauban langai ngai a sagu ni hpe sin ya ai masha ni re n rai na, rai majaw, ndai ni gaw matsan ai ni, powerless masha ni, powerless gaw e, hpa ndai power n nga ai masha ni, dai ni re, powerless masha ni. Rai shaloi, ndai ni gaw, hkrit ai myit, shanhte a myit kraw kata kaw galoi mung rawng ai. Dai ten shanhte hpa baw ni hpe hkrit ra ta? Shinggyim masha hte dusat hpan lahkawng hpe hkrit ra. Dusat gaw hpa baw ta nga, sagu rem, sagu ni hpe rim sha na dusat jahkyawn ni ma ni le, ndai gaw ya, yawng chye chyalu re. Rai timung, shinggyim masha gaw kaning re ai shinggyim masha ni hpe shanhte hkrit ra ta? Dai ten gaw, ndai gangster ni rai nga ai, lauban launga ni a kashu kasha ni rai na kun, dai nang, Roma ndai, shanhte Israela mungdan ni hte ndai she le bai myit ai, dai ten gaw, Roma Emperor, Roma ni sa up sha ai rai nga. Rai gaw, ndai Roma du gyi salang ni hte pana sa na e, dai gaw, gawng sha ahkoi ni mung nga ai. Hkruni ahkoi ni mung rai nga ai. Hkruni ahkoi ni rai nga ai. Dai ni gaw gawng sha, ndai ni gaw, dai rai gaw, sa, shanga hkan sa nang na wa, dai gaw sagu rem ai nga gaw, dai ni hpe sagu, sai na sagu hpe sa sat sha ya, sa sat sha ya byin ga na naw, n shadu shangun yang mi naw, gan kaja hkrum ai, sat yu, na naw shadu yu nga ai, sa gawng sha ni naw nga ai. Dai na nambat lahkawng gaw hpa baw i nga yang, dai slave trade ni, mayam dut sha ai koi ni, dan rai ni hpe rim nna mayam hku na dut sha ai. Tau kaga amyu hkan e mayam hku na dut sha ai koi ni, ndai zawn re ni hpe ma hkrit ra ai. Nambat masum gaw kadai ni ta? Roma hpyen la ni hpe hkrit ra ai. Pawda soi na kun, dai nang gaw ma mi shangun na kun, majoi madai gaw Roma hpyen la ni mung sa na, sagu ni hpa ni i, sa rim sha sa, dai zawn rai nga. Dai zawn re, mungkan shinggyim masha dai ten, dai ten na, dai ten na masha ni a, shanhte a matu gaw, shana yup tung e ngu lamu mahkra hpe hkrit hpa chyu shadu mat ai. Ndai gaw hpa de bung ai i nga ngu ai de, anhte, oh, mare kahtawng chyawm hkan e, anhte mare hkan e nga i, majan byin ai mare hkan e nga yang, anhte amyu sha ni gaw, shana yup tung e mare baw de gwi wau sai nga hte gaw, yawng hkrit ai. Hpa n di tim myit hta hkrit ai. Mare baw de gwi wau sai nga hkrit ai, lu lu ni hkrit ai. Hpa majaw hkrit a ta? Mare baw de gwi wau sai nga, shanglawt e up hkang e ginra hkra ne ram gaw, myen du sai kun? Ya kaning re kun nga i? Kadai n up hkang de mung hkrit ai. Dai nang, anhte shanglawt lahkawn na kun, dai nang pawta lahkawn na kun, anhte taman masha ni a hkrit hpa chyu chyu rai nga, dai nang byin ai. Shana yup tung yup hkawng, anhte myu hkan nga ni marai tim i, anhte gaw, anhte Myen mung zawn re gaw, chyinghka sa akawk nga, ui ya hpa mare kun, pawta lahkawn na kun, dai nang manam jep ai mare kun. Anhte gaw, hkrit ai shara gaw, n teng n man ai shinggyim masha ni up ai shara gaw nga ai ni a myit masa wa, galoi mung shawng nnan gaw hkrit ai rau chyu hkawm ai nga. Ya ngai ndai htai gaw, law, jut shingnaw shagu ndai mare hkan e ngai grai wa mahkawm ga yu ai, sa ma sa yup hkawm ga yu ai, mare kahkawng hkan e yup ai. Galoi aten ni bui wau wau, kadai mi n hkrit ma ai. Shana yup kru hkawng kadai mi jahkung hkra sa hkawk ting, kadai n hkrit ai. Ndai kaw na ni hkrit ai myit na n nga ai. Hpa majaw hkrit n ra ai majaw. Rai na, anhte gaw hkrit ra lam naw nga, anhte gaw mare hkan e hkrit ra ai. Pya da sa tim hkrit ai, anhte gaw. Pya da ahpoi lai sa wa sai nga, ya ndai hkabaw galai hpe mi sa rim hkyen ai gaw. Ya nang hkan e gaw pya da ngu gaw, tinang hpe makawp maga na ni re ngu hku na she, tinang lung taw nga i, pya da mu yang hkrit na lam n nga ai. Anhte gaw pya da mu yang hkrit ai. Nye manang e dai lam jahka rai shaloi, ya du hkra ai tim, ndai pya da rung sa kai n gwi law nga ai, pya da rung sa kai n gwi law. Anhte amyu ni a lam gaw, galoi mung ndai pya da rung sa sa tim, a hkre tut kun re gaw ye, hkrit ai myit chyu rawng ai la, galoi mung hkrit ai myit. Dai majaw, ndai shinggyim sha ni a hkrit ai myit ngu ai gaw, kaning rai kaw na pru wa ta, ngu yang, tara ra lam n nga ai shinggyim uhpung uhpawng kaw na, htaw powerless masha ni, hpa power n nga ai masha ni gaw, ndai hkrit ai myit ngu ai galoi ma rawng. Hkrit ai myit ngu galoi ma rawng. Dai majaw, ndai sagu rem ai masha ni gaw, ndai lamu kasa ni sa wa shaloi, hkrit ai, hkrit kaba, hkrit ai myit kaji ai n re, hkrit kaji ai n re, hkrit kaba rau hkrit ai. Hkrit kaba le hkrit mat ma, hkrit ma. Rai shaloi, lamu kasa ni tsun ai ga, shawng nnan tsun ai ga, hkum hkrit ni, hkum hkrit. Free from fear, free from fear ngu ai, free, free byin. Hkrit ai myit hpe jahkoi kau ya, shawng nna, hkrit ai myit hpe jahkoi kau ya, hkum hkrit ni. Hkrit ai myit hpe jahkoi kau ya. Dai ni, Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga nga gaw ga, shawng nnan na la ai kabu gara shiga, hkrit ai myit hpe jahkoi kau ya lam, dai hkrit ai myit hpe hkoi mat wa lu lam, mungkan shinggyim masha ni a hkrit ai myit hpe hkoi mat wa, gara hku hkrit ai myit hpe jahkoi kau na ta? Tara rap ra lam rau i, gara hku? Dai majaw, Madu Yesu Hkristu a shangai wa ai lam hpe e, ndai zawn re ai powerless masha ni, hpa daru magam ahkang aya hpa n lu ni hpe, lamu kasa ni sa tsun ai shaloi, hkum hkrit mi, nanhte a matu nachying kabu gara mai shiga la sa ai nga shaloi, ndai ni a myit hta grai lum ai, shanhte myit hta grai lum ai. Grai kabu ai. Kaja na ma shanhte grai kabu ai. Kabu ai hte maren, kalang na sa yu ai, da, kalang na sa yu ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu shangai wa ai lam hpe na na hkrit mat wa ni bai nga ai, dai gaw kadai ta? Herod hkawhkam zawn re. Ndai zawn re, shanhte gaw, Madu Yesu a lam, shangai wa ai lam na shaloi, ndai ni rai gaw byau byan rai ma sai. Kabu na malai shanhte gaw hkrit ai maga bai yawng wa ai. Kaning re masha ni hkrit yin rai byin a ta? Shanhte gaw adip arip rai sha taw ni, adip arip rai sha kaw nga ai. Herod hkawhkam ngu gaw, dai ten na gaw, ndai hku rai nga mu. Yuda masha ni hpe up na matu, htaw, Caesar hkawhkam, Kehta hkawhkam ngu gaw, Roma hkawhkam kaba i, Rom kaw dung ai hkawhkam kaba. Ndai Kehta hkawhkam ni hku na, shanhte taw, shanhte gaw Roma Emperor ngu gaw, dai ten gaw, Europe mungkan ting de, ndai she lebai hpa du hkra rai nga ai. Kaga mungdan yawng hpe u ga, shanhte gaw, taw, ndai mungdan shagu, amyu mung chying sha shagu gaw e, dai ni hpe up na matu, dai amyu kaw na laksan, shi dabe bai hkawhkam shatai da ai, shi dabe ni hkawhkam bai shatai da ai. Rai shaloi, ya ndai Yuda hkawhkam ni, Yuda ni kaw na, Yuda masha, Herod hkawhkam gaw, htaw, Kehta hkawhkam wa masha rai nga ai. Shi gaw Yuda mung chying sha ni a masha n rai. Shi gaw htaw, Kehta hkawhkam wa shangun ma ai, dai hku rai nga ai. Dai majaw, loi hku tsun ga nga gaw, anhte Jinghpaw mung hpe up na wa hpe, htaw, Naypyidaw kaw na hkan ai le, dai hpa rai nga ai. Rai nga, tinang a masha ni hpe tinang loi sha ni, ndai ni gaw, tinang a masha ni hpe tinang adip arip. Kehta hkawhkam Kaw rum kaw na gaw, masha langai hpe e, ahkun hkang se ga shadawn lap 10 hta na matu matsun ai rai nme, shi gaw 25 ram hta la na, htaw de gaw nkau ya tinang na matu shalaw la re gaw, dai hku galaw ai. Dai ngu na shanhte gaw, adip arip masha ni hpe hpa sawn n nawn ai. Shagyeng sha, shi a layung masha ni grai law ai, lu mai masha ni. Ya ndai sagu rem ai ni hkrit ra dai ni ma lawm ai rai nga ai. Dai zawn, ndai Herod hkawhkam zawn, ya, shi a shalum sala ni i, dai ni. Rai majaw, ndai ni gaw rai yang gaw bai, shanhte gaw, dai hku masha hpe adip arip rai na, pyaw sha taw ni rai hte, shi na shara kashun, shi na shara man man na grai tsam ai. Dai zawn re, hkawhkam kasha langai bai shangai na re ta? Dan re, hkawhkam nga de, ndai hkawhkam nga de, kaning rai hkawhkam re gaw n chye le, rai timung, ndai zawn re, shi raw tsin teng masha bai pru wa na ngu hpe shanhte grai hkrit ai. Dai majaw shanhte myit hta n pyaw ai. Dai majaw ndai gaw lamu kasa ni tsun nga ai gaw, hpa baw i, nga yang, matsaw lahta tang e Karai Kasang gaw hpung shingkang rawng nga u ga, ga ntsa e mung, shi sharawng awng ai masha ni gaw ngwipyaw wa nga nga u ga law. Christmas dan a masha shagu lu pyaw na hkum shadu, masha shagu pyaw lu na n re ai. Kadai ni pyaw lu a ta? Shi sharawng awng ai masha ni gaw ngwipyaw wa nga nga u ga. Dai majaw, Karai Kasang hpe sharawng ai, Madu Yesu Hkristu hpe la dingda nga ni a myit hta gaw pyaw lu ai, ndai hpe mu lu ai. Dai hta shi hpe n la ai, shi hpe n chyu ni a matu pyaw na lam n nga ai. Tengman ai, dai de a lachyum gaw grau hku bai sa wa ai nga, dai ni na shinggyim masha e, na shinggyim wuhpung hpawng gaw, Madu Yesu Hkristu zawn re, shi a tengman ai lam hpe ra marit ai ni a matu gaw pyaw hpa re ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu na tengman ai mungga hpe n chyu n dawng ai ni a matu gaw pyaw na lam n nga ai. Dai zawn rai ma ai. Dai majaw, dai ni, ya, ndai hpe ntsa lam hku, dai mi bai, ravai galaw yu ga nga yang e, tatut byin ai, anhte Myen mung a lam rai e. Bai yu ga nga, ndai gaw teng ai lam re. Moi de, English ni Myen mung hpe sa u ai shaloi, English ni gaw anhte hpe sasana n galaw ai. Hpa majaw ta nga ai, English ni gaw sasana galaw yang, ndai ni grawng wa na gaw, su wa hprang wa nna bai taw la na tsang. Anhte hpe sasana galaw wa American ni rai. Anhte Myen ni gaw n chye majaw, shan hprawng gaw yawng English hpe shadu ai, yawng English ga hpe shaga ai, shanhte gaw English ni gaw colony rau sa ai law, dai ngu na she, arai gaw shanhte nnan ni gaw trick sa, dai ngu na she, ndai sasana ni sa, sasana sa ngu na she, shanhte colony na up ai law nga, hkra n re, kaga ga ai re. English ni gaw, English asuya gaw American sasana ni hpe kalang lang pat hkum ai lam rai nga, labau kaw hti yu shaloi asan dai rai. Sara ra hkan e n sa shangun ai. Jawng ni hpaw na lam grai yak ai. Lang de lang shanhte grai bai tam shawng la ra ai. Dai zawn ni. Rai wa hpa gaw, hpa gaw American sasana ni shang wa na jawng ni hpaw ai. Dai gaw na, Myen mung gaw Yuda dan college ngu ni pru wa ai. Dai gaw, Bogyoke Aung San ni, dai gaw jawng lu ai. Kaja wa na, Bogyoke Aung San ni gaw, rawt malan ai gaw bai wa wa. Dai majaw, Myen mung a rawt malan ai ningbaw ni yawng gaw, law malawng gaw, American ni a jawng kaw na loi le ai gaw, hprang wa, dum wa, chye wa shaloi, n jaw ai ngu hpe chye wa shaloi, masha gaw rawt malan mayu wa i, rawt malan mayu wa i. Dai hku rai n jaw ai, ndai gaw n tara ai ngu hpe mu wa i, dai shaloi rawt malan mayu wa ai. Dai a majaw, tara rap ra lam hpe ndai makoi da mayu ai ni gaw, Madu Yesu Hkristu a mungga sa wa na rai hkrit ai. Tara rap ra lam pru wa na matu, tara rap ra lam pru wa na matu, makoi da mayu ai. Dai a majaw, anhte Myen mung gaw, 62 ning kaw na, American Baptist Mission ni gap da jawng ni yawng hpe Pyi bai ting kaw na dai American sasana sara ni yawng hpe gap ai. Ya du hkra, anhte Myitkyina ga kaw nga ai lahta tsang jawng, law malawng gaw, moi dai ABM sasana kaw na gap da ai lahta tsang jawng, ya hpang e bai gap jat ai n nga ai. Shaning 50 ram wa, moi na ni gap da ya gaw sha, anhte gaw hpaji sharin taw gaw rai nga ai. Moi na ni dan jaw, American Baptist Mission ni nga ai shaloi, anhte gaw hpaji chye ni grai pru wa ai. Anhte moi na Jinghpaw prat shi laika gaw ga da wa i, Zinlum bum kaw na jawng, ahtet tan jawng langai kaw na sha awng ai tsang shi jahkan wa, ndai Samun ting na jahkan na grau law ai. Dai majaw moi na ni gaw, hpaji madang ga de, moi de i, anhte Myitkyina de nga yang mung, sara shagu anhte Jinghpaw ni hkrai rai nga ai. Mahkra, tsi rung up na mung Jinghpaw hkrai, Taimu kaw na hkrat, gara kaw na, gara sara shagu le i, rung hkan e mung yawng anhte hkrai rai nga ai. Ndai ni na ten n nga. Dai majaw dai ni hpa majaw shanhte ndai ni hpe gawng kau i nga yang, ya du hkra rai timung, Myen mung a tara upade gaw e, Puklik-a jawng ni hpaw na, rai timung, tatana pyu chyawng mahpyit ya, mahup ya, dai shalawm da. Sasana jawng n mai rai ai. Yang gaw, hpa majaw, htaw, hkunggi jawng kaw ran gaw, bai sasana jawng, dai sasana jawng rai nga ai. Hkunggi jawng kaw ran hpa majaw jawng mai hpaw ni? Dai ni shanhte hkrit nga, hkrit ai. Hkrit ai lam rai ai gaw, Madu Yesu Hkristu a mungga shang wa na hpe, dai ni masha ni hkrit ai. Madu Yesu Hkristu a mungga shang wa ai shaloi, shinggyim masha ni a su hkrang wa ai lam, shinggyim masha ni lam shagu bawng ring wa ai lam, n hkrit ai, na hkrit myit hpe hku jahkoi kau ya ai. Dai ni anhte hpe gaw jahkrit sharim na up sha ai. Dai zawn re ai ni gaw, ndai jahkrit myit hpe jahkoi kau ya ni hpe, dai ni hpe hkrit ai, anhte gaw. Dai majaw dai ni, Madu Yesu Hkristu a ndai Hkrismas ten gaw, anhte zawn re ai, adip arit hkrum ai ni a matu, hkrit sharim di na hkrum sha taw ai amyu ni a matu re. Dai hkrit ni hpe jahkoi kau ya na, Madu Yesu re ai. Dai ni anhte ni a myit masin kraw lawang kaw na, hkrit myit ni yawng hpe jahkoi kau ya na, ndai Hkrismas ten re. Rai majaw, nang gaw kaja wa nan dai namchyim namkala hpe, kaja wa Madu Yesu Hkristu a kaja wa nan anhte kaw du sai a lachyum hpe nang kaja wa teng teng, nang chye na re, n pyaw na lam htum n nga, anhte a matu myit mada shara ai. Rai majaw, anhte a matu myit mada shara gaw Yehowa Karai Kasang re, anhte a awng madang Yehowa Karai Kasang, dai re ai lachyum dai ni re. Anhte hkrit myit hpe jahkoi kau ya na, ndai hkrit myit hpe jahkoi kau ya na ngu ai, ndai gaw, dai ni a ke ahkyak ai zaw wa rai nga ai. Dai zaw, ya du hkra gaw, anhte myit masin kraw lawang gaw, galoi hkrit ai myit hta arawng ai. Yawng hkrit. Dai majaw, dai hkrit ai myit hpe kaja wa nan teng teng, lu shapraw kau na matu, dai ni, Madu Yesu Hkristu hpe dai ni anhte ra, anhte myit kraw kata gaw, shi hpe hkap la ra. Shi hpe hkap la ai ni teng sha, kaja wa nan, simsa ai lam, ngwi pyaw ai lam dai lu la. Hpa hpe mung hkrit, hpa hpe hkrit na myit n rawng ma, hpa hpe hkrit ra gaw rai nga n chye ma. Anhte hkrit ra na gaw Karai Kasang rai. Dai ni shinggyim masha shada da, anhte hkrit ra na lam hpa n nga. Tengman ai lam gaw anhte gaw gwi gwi tsap sa wa lu. Dai ni, Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu du sa re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni e, ya ndai Hkrismas ten da, anhte myit kraw kata gaw ngwi pyaw simsa lam lu la nna ngu ai gaw, kaga ni na zawn re na pyaw daw kadaw na matu ten n re ai. Madu Yesu Hkristu hpe teng sha anhte marit ai myit rawng ai rai yang, shi du sa ai yang, teng sha nang pyaw na re. Dai pyaw lam gaw nang hpe mungkan na shapyaw ai zawn, tsa rau shapyaw na, kani rau shapyaw na dai n re. Hpa lam de mung shapyaw na lam n re. Na myit kraw kata gaw shi shi hkrit ai myit ni yawng hkoi sa mat wa na, ndai lam shagu hta e anhte myit kraw kata gaw simsa ai lam de lu na, ndai zawn re pyaw lam dai ni, Madu Yesu Hkristu hpe lu la ai ni yawng a myit kraw lawang kata dai hpe lu la na re. Dai majaw, anhte gaw Madu Yesu Hkristu hpe marit ai ni, ndai hpe shi du sa wa na ten hpe myit kraw kata kaw na la dingda taw nga ai ni, anhte teng sha rai yang, nang teng teng, ndai Hkrismas ten hta pyaw lu na re. Amen. yawng hpe Karai Kasang rau na shagun shapraw ya mu ga, nna shaman ya, asak shaman ya.